الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وعمر نهضة الوطن دينية إسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati, yang tiang muliakan, yang tiang cintai masyayikhul kiram, guru-guru tiang, para masyayikh-masyayikh tiang, Bapak Dewan, Ibunda Ibu Camat, kemudian Bapak Lurah beserta jajarannya, segenap pengurus masjid, Bapak Ibu tiang jamaah pengajian Isra Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Amun dengan sekanean mungkin kenyeke tindoq, ite alhamdulillah kenyekan tengaji. Dakaq de mele tindoq, ndeq de semel. Kumbeqne wah ide mangan bejulu. Ngupi malik, ape de tindoq kelewat batas ide. Tiang doang ngantok lagu lurang wah. Nah, ayo, jadi dengan sigirang lalo ngaji no, Bapak Ibu, tefaham, ndeq tefaham sering tiang sampeang. Mau ite pahale. Nah, tengantok, teserius, teririk, cecengi. Mau ite pahale. Amun telah ngaji. Maka Bapak Ibu tiang, kehadiran kita sejak awal, mulai dari melangkahkan kaki kita sampai selesai, itu dihitung ibadah yang sangat luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering kita sebut, Baginda Rasul menyebutkan, "Hei Ibnu Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi khairul laka min iyadi alfi mariyad." Hai Ibnu Mas'ud, engkau duduk semendaq leq majelis ilmu. Sa'ah itu bukan berarti sejam, laguq semendaq. Semendaq itu apa? Maksud toyone kecil kan. Semendaq, no. Ndak ngitung jam. Pokoknya sebentar tuh dihitung oleh Allah Ta'ala lebih cakep daripada menjenguk 1000 orang sakit. Tenjenguk sekeq dengan sakit no, pahalanya dinaungi oleh kasih sayang rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sang ndeq tebau gare jenguk dengan sakit, kan? Sang ndeq tebau, lueq lalo tejenguk dengan sakit. Ah, nih, kita hadir sebentar di majelis taklim, Bapak Ibu tiang. Itu pahalanya sangat luar biasa. Maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir, ada uzur, mendengarkan di rumah, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kelakuan kita mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pada hari ini kita masih berada di bulan yang sangat mulia. Tadi dibacakan oleh qari kita, ustaz kita, guru kita. Itu surah At-Taubah ayat 36. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Bahasa jamaq-jamaq ta, Allah Ta'ala bedoe 12 ulan. Siq 12 ulan ne araq empat bulan-bulan agung mulia. Mun tengawi pegawean bagus leq itu pahalene luar biasa lueq. Be di antarane, nih, bulan Rajab nih termasuk, Bapak Ibu. Nah, termasuk bulan Rajab nih. Maka mun araq dengan gawe pegawean-pegawean bagus di bulan Rajab, dilipat gandakan. Bahkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur fil Ad'iyati allati tasyrahus sudur, jelasane jemaq ne Jumat terakhir di bulan Rajab. Tuh araq amalan tebace. Sai-sai ngamalang ya amalan sino, la tanqati'ud darahimu min yadihi tilkas sanah. Insya Allah taun sino ndeq nagin peto kepeng dengan imane. Insya Allah araq doang kepeng tenang. Mun taq amalang sini. Laguq ndaq ngamalang ini doang begoyan diulang. Ngamalin sambil begoyan so. Nah, jadi Bapak Ibu, perlu anda tahu rumus-rumus dari para ulama. Kadang araq dengan kepedean leq tanduran, kepedean leq pegoyan, ternyata anjlok. Kepedean leq pegoyan, ternyata ndeq nebeng gaji. Artinya apa, Bapak Ibu? Kita serahkan juga, pakai rumus-rumus juga dari para ulama. Itu amalan itu dibaca kapan? Di Jumat terakhir di bulan Rajab. Piran sino Jumat si jemaah ini? Si datang nih. Piran tebaca ya? Dibaca berapa kali? Khamsan wa thalathina marrah. Dibaca 35 kali. 35 kali tebaca ya. Kapan? Wal khatibu alal mimbar, kenyekene khatib di atas mimbar. Laguq ndeq tekanggo muni amun kenyekene khutbah. Dong piran, pokokne piran jene teduq khatib sini temuni. Nah, apa bacaannya? Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Enggak inona. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Laguq sekeq sinau. Ndaq ke sekeq Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Ndeq, jadi sekeq. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Nah, tetapi dipilih oleh Allah Ta'ala sehingga bau ngamalang ya. Karena kadang, mohon maaf, silah pelungguh dengan bangket, dengan peken, dengan pegoyan, khusyuk bejumat. Ngantok maksud tiang. Ndeq nemu ngamalang ya. Oh, berarti sana kurangan rezeki. Nah, sehingga penting. Kenapa? Ini bulan agung, bulan mulia, Bapak Ibu tiang. Nah, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa yang agung, yang sangat luar biasa. Nah, sering kita sebut, no peristiwa si ndeq masuk akal dalam zaman dulu. Bayangin, baginda Rasul berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Mulai zaman lain kurang lebih 3 bulan baru sampai Palestina dengan ngadu onta, ngadu apa, ngadu kuda. Laguq baginda Rasul ndeq ulaq 3 bulan, ndeq ulaq 3 minggu, ndeq ulaq 3 jelo, ndeq ulaq 3 kalam apa, araq sepertiga malam. Makanya Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsir beliau, subhana ini artinya apa? Ini li ta'ajub. Ini sungguh sangat mengherankan, luar biasa. Ya, tagih uleq baginda Rasul Isra Mi'raj, ternyata teceritaang leq dengan-dengan sini. Hei, wah nang Palestina malam, apa bahasa dengan? Lah, niku sadu lekaq Muhammad. Jogang Muhammad ni aja. Para Nabi Muhammad aja-aja. Kayaknya ujian keimanan yang sangat luar biasa pada saat itu. Nah, kemudian lihat, sebelum Isra Mi'raj baginda Rasul, itu kan baginda Rasul dibelah dada beliau. Untuk apa? Bukan membersihkan dada hati beliau, enggak. Hati beliau, dada baginda Rasul, hati baginda Rasul sudah bersih, nggak ada penyakit hati, nggak ada. Tetapi seakan semakin bersinar. Dini dimasukin nur Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersinar mampu jiwa baginda Rasul, bukan dibersihkan. Kenapa? Karena jiwa baginda Rasul sudah bersih, tidak perlu untuk dibersihkan lagi. Nah, apa yang kita sampaikan? Satu, Bapak Ibu tiang, ini sebagai pembahasan tiang pembadaq, pemberitahuan bahwa amun temele taat dalam Islam sino, dendeq lupa endah, no, periri atente. Ate sino periri, nah, bagus, bagus. Laguq dendeq tunggu atente bersih ampun sembahyang. Araq kan dia sembahyang, mana tangga sedoyo, dia kuman khusyuk, mana. Hei Bapak Ibu, khusyuk itu anugerah dari Allah. Ndeqne mungkin gen khusyuk amun ndeqne wah sembahyang. Sembahyang dulu, baru khusyuk itu diberikan oleh Allah Ta'ala. Karena, boy, kan ndeq nutup aurat, ndeq jilbab, ndeq kuman nutup ate, aku masih. Tutup dulu ini, nanti Allah Ta'ala tutup yang macam-macam dalam hati itu. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ne penting hati ini, jiwa ini kita jaga. Kumbe, nah, dengan amun wah bagus, amun wah bersih hatinya, insya Allah mun base toyene, tiang yang gawe pegoyan bagus. Ndeqne berat-berat aning masjid. Ini je bapak aning masjid samperak-perak tombong. Bapak aning bangket ndaraq nyuruq, nah, jos aning bangket. Bapak nang awis lah, bos lapar, nah, sai kena bos sepi, nah. Dia toran ujan ngono ngene. Nah, Bapak Ibu tiang, oh, siapa tahu mungkin tuh hati lagi kotor, Bapak Ibu. Kenapa? Amun awak tene kotor, gampang mandi, selesai. Amun pakaian te kotor, cuci. Bersih anggap pembahasan tiang popok ya. Mun aten te kotor ngumbe, nah, ndeq te tao mandiang ye. Ndeq te tao manuang ye rinso endah. Maka Bapak Ibu tiang, nih hati penting untuk kita jaga. Nah, kenapa? Kalau orang kena penyakit zahir, itu mungkin sakitnya hanya di dunia. Ketika nanti di akhirat, selesai sakitnya. Salah dengan sakit zahir nih. Mohon maaf, misalnya ya ninggal dunia, sebelum ninggal dunia sakit parah. Nanti ketika dibangkitkan di akhirat, insya Allah ndeq nagen dalam keadaan sakit parah, normal insya Allah. Laguq amun dengan araq penyakit atene, Bapak Ibu tiang, terutama sombong, dengki, iri hati, sing ngono-ngono ine. Batur beli mobil baru, ya sakit otak leq bale. Oh, ini sing ngono-ngono ine. Batur beli kelambi baru, beli bangket baru, beli, song iya depan kotak leq bale. Oh, mungkin araq konslet leq atente. Nah, maka Bapak Ibu tiang penting tejaga atente bagus-bagus. Nah, dengan apa kita jaga Bapak Ibu tiang? Nah, barakat siburuk aku mun araq dengan penyakit ate bedeang, sombong ya, naudzubillah min dzalik, tsumma naudzubillah min dzalik. Mun araq dengan sombong, maka hati-hati, kata baginda Rasul, ndeq nagen tame surga sai dengan si dalam atene araq sifat kesombongan, walau sekalipun sebesar biji zarrah. Kan penyakit ate kena sino. Jadi penyakit ate sino leq dunia, ndeqne tenang hidupne. Kenapa? Ne pusing-pusing lonto kita batur mau nikmat. Leq akhirat, ndaraq tadah endah. Nah, makanya dulu suatu waktu itu Imam Hasan Al-Basri. Nah, beliau dulu ulama luar biasa. Nah, kebetulan Masyaikh tiang juga namanya Hasan Al-Basri. Kalau udah Hasan Bes. Nah, jadi itu beliau suatu waktu lewat di suatu pasar. Pasar itu tidak pernah dilewatin sama beliau. Ndeq nuan lekaq leq itu beliau. Tumben lewat di pasar tersebut. Setelah itu ternyata Bapak Ibu, ada orang di dekat pasar itu nggak punya tangan, nggak ngeliat. Mohon maaf, nae doang bedeang, ime ndeqne bedoe. Ketika lewat Imam Hasan Al-Basri, apa kata Imam Hasan Al-Basri dalam hati? Waduh, membahasa ten, ya kasihan dengan sini. Kasihan dengan sini, ndeq ne bedoe mate, iman ndeq ne bedoe, lah kasihan. Setelah itu ternyata apa kata orang tersebut? Dipanggil, "Wahai Imam Hasan Al-Basri." Taget Imam Hasan Al-Basri. Kenapa taget? Mbe leq ngana nao aranku dengan sini, kan? Padahal tumben ku lewat letik, kenapa dia bisa tahu nama saya? Setelah itu, apa katanya? "Wahai Tuan Imam, saya betul tidak ada kaki, apa, tidak ada tangan, saya tidak melihat. Tetapi tahu nggak, Tuan Imam, saya masih punya hati, diberikan izin oleh Allah Ta'ala untuk tetap zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, artinya apa? Dakaq ndeq ne bedoe dekuan dengan sino, iman ndeq ne bedoe mate, masih diberikan hati sama Allah Ta'ala, merasa sehat lahir batin dengan sino. Ah, ngeno endah kebalikanne. Amun araq dengan sempurna tubuhnya, laguq mun masih konslet atene, ini ya sakit awakne endah. Oh, makanya dijaga betul Bapak Ibu ya. Nah, makanya sahabat tuh nanya, kan Baginda Rasul bilang, "Ya Rasulullah." Sahabat Baginda Rasul bilang, apa kata Baginda Rasul? "Innal qulub la tasda'u kama yasda'ul hadid." Sahabat, ate sino ini ia berkarat. Maraq berkaratne besi. Oh, kan amun pelungguh bedeang, sentiang ladik, ladek no, mun tebedoe berun jari, ditaro, amun ndeq tekadu-kadu, suwe-suwe karatan, ya. Hati ini juga bisa karatan, Bapak Ibu. Ate tu ya karatan, ya. Nah, mun bateq te karatan ke meresi ngone. Asa ya bersih, gagah, nu, apa namanya, merang saya malam. Sahabat nanya, "Wa ma jila'uha ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, kalau hati kami berkarat, dengan apa kami ngebikin dia mengkilat, ya Rasulullah? Kalau hati kami lagi kurang sehat, bagaimana kami bisa menyehatkannya, Rasulullah? Dua, kata Baginda Rasul. Sekeq, apa sino? Tilawatul Quran. Si pertama, demen-demen baca Quran. Oh, baca bir Quran ni, Bapak Ibu. Pira kali pelungguh baca Quran, Bapak-bapak? Sejelo. Pira? Pira kali dia minaq status? Saudara status di Facebook, di WA. Betul-betul banyak yang tahu, so, ya. Nah, Bapak Ibu, Quran sino ni tepaham, ndeq tepaham, mauq ite pahala. No, tendengerang ya, mauq pahala dengan si dengerang, mauq pahala dengan si baca, mauq pahala si ngamalang, mauq pahala si ngafal, mauq pahala. Kelompok anak pahala. Quran sini. Nah, makanya Quran ini, masya Allah, sangat-sangat luar biasa. Mu'jizatun khalidah, mukjizat yang tidak tergantikan kepada kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kan bangun bau jaq kan rapat Ramadan nih. Mun bau jaq na betepinang sendiri jadwal baca Quran. Nah, lah ite tao ngaji, belajar. Ite tao belajar, ite toaq, ite semel kance dengan toaq bebeaq-beaq belajar. Mun ndeq te semel, maka dengerin. Denger baca Quran ni. Mun araq dengan ngaji, denger. Araq dengan ngaji cilokaq ne beleang. Dende. Cilokaq belein sewaktune. Mun pelungguh mele becilokaq, silaq. Tiang punya temen. Temen itu dokter hewan. Saya tanya, "Weh, ngumbe jaq ampun to ayahne yang wani balik motoane. Ngumbe ampun ta gane bagus sampin ta," kata tiang noe. Apa bahasanya? Kasih sapi itu juga waktu rileks. Beng waktu rileks. Apa kenana? Setelang ye sholawat, setelang ye Quran. Dakuan rileks, dakuan service. Bodi tetok mun setelang cilokaq jaq, nah. Sama kacau kan otak. Artinya apa mun sampi doang ini ia rileks, tenang baca Quran. Nah, berapa lagi kita manusia, Bapak Ibu. Nah, no, Quran sino mun bau jaq, nah, dengerang, nah, bagus. Lah, ndeq tetaon dengerang telinge ini konslet. Maksud tiang saq kedok, kenapa? Ngumbe kunta, au muhibban. Demen isiq dengan kita dengan si baca Quran. Demen. Bisa naraq dengan tadarusan, nah, mai-mai tekang dulang ini. Bukan kelpak dengan tadarusan. Mau hidup mana? Mau sendal. Mau hebat Al-Quran sudah, Bapak Ibu. Perlu mau cari apa aja di Quran, Quran ada. Mau nyari misalnya para anu genta cari dengan sugih, araq leq Quran. Genta, pokokne araq doang kalau Quran. Cuman sang ite ndeq teman sampai itu kena ilmu entah. Yang pun dalam Al-Quran kan, "Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Jadi Quran itu dalam surah Al-Isra nih, jelasannya Quran sino teturunang siq Allah Ta'ala syifa, jadi obat, obat selapuq penyakit. Selapuq penyakit, penyakit apa-apa, penyakit jogang, penyakit gila, penyakit ndeqman laku. Ya, maq Quran ini baca. Sama aran jomblo juga ndeqman laku. Oh, baca yang Quran. Lagu simbe terbaca, bende ku tao, kata am diri. Meri tu nao, juk mono putih ani balik. No, masya Allah, selapuq anak araq leq Quran. Wa rahmatun lil mu'minin. Quran sino jadi rahmat bagi siapa? Lil mu'minin, untuk orang-orang mukmin. Rahmat untuk dengan si idup ataupun si wah ninggal dunia. Nyampuq naraq ite girang baca zikir, tahlilan, baca Quran leq kubur. Kenapa? Quran sino jadi rahmat untuk sai dengan si idup ataupun si ninggal dunia. Jadi agan pada tahu itu leq kubur baca kan Fatihah selapuq aku baca leq kubur no. Kenapa? Jadi rahmat untuk sai dengan si mukmin. Mukmin sino baik ne masih hidup ataupun wah mati, tetap nemu rahmat. Oh, hebat ne Quran sino. Tiang sering sampaikan itu dulu di Mesir tuh ada namanya Dzun Al-Masri ya. Dzu itu artinya memiliki. Nun itu si memiliki huruf nun. Kenapa dijuluki seperti itu, Bapak Ibu? Ternyata beliau, ia jurusnya. Setiap naraq dengan sakit, atong nanti beliau sehat-sehat luntur. Kenapa sehat? Bacaan Quran. Apa bacaan aras kedi? Apa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Bayangno dengan inaq, sehat langsung. Esa huruf nun, Bapak Ibu, ndeq lueq-lueq. Nun doang bacaannya. Hanya besok kapan-kapan amun kurang sehat keluarga, meh, aku bacaan ai, ngono. Bacaan nun. Lah, ndeq namanya sehat, selikene sakit. Ndeqne Quran si salah, sida si bebaca masih konslet. Oh, hebatne Quran, Bapak Ibu. Makanya tuh obat hati Quran baca. Oh, lah, nah, selekengku baca Quran, selekengku galau, ngene. Oh, berarti mungkin ndeq neman kena, kena tata cara, tak akhlak, tak makhraj hurufne, sifat-sifat hurufne, saq ndeq neman kena, bahasa jamakne, ndeq ne berlak ngaji. Satu ya, ini no. Ini tao ngaji ke? No. Ya udah, belajar. Oh, pertama, demen-demen baca Quran. Kenapa, Bapak Ibu? Ini kita ngambil pelajaran bahwa baginda Rasul tuh dibelah dadanya. Baginda Rasul suci dadanya. Kita kotor banget, maka bersihin dengan ini. Gana ngumbe, gana tejuluk ibadah, no, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Nah, no, pertama. Dua, yang bikin hati ini menjadi jernih, menjadi cakep, menjadi bersinar di hadapan Allah Ta'ala. Apa itu? Wa dzikrul maut. Lueq-lueq inget mati. Lueq-lueq inget mati. Ndeq so maksudne inget apa je kene inget mati. Ndeq so maksudne julu tentang mati. Narangan tegawe apa? Baca-baca oleh bale. Anang bakat. Kan nenek bakat, apa inget mati? Ndeq iya. Inget mati. No, Bapak Ibu, maksudnya apa? Ingat mati itu maksudnya kita mengerjakan bekal-bekal untuk negeri akhirat. Tenyiapang dirite papet tegendeng, papet suang ninggal dunia. Ie aran inget mate no. Oh, maksudnya apa? Tetep dengan kebaikan, menuju kebaikan, menuju kebaikan. Terus gawe pengoyan-pengoyan bagus. Kadang orang banyak berpikir, kata guru kami Habib Ali Al-Jufri, apa kata beliau? Banyak orang yang pengen mati dalam fisabilillah, tapi dia tidak tahu jalannya, bagaimana cara mati fisabilillah. Apa kata beliau? Di antara jalannya supaya mati fisabilillah, mati siq kena maksudnya, maka hendaknya hidup fisabilillah. Apa kena hidup fisabilillah? Mun bau idup te sino lengan ibadah menuju ibadah berikutnya. Pelungguh aning bangka, niatang siq bagus-bagus. Ibadah jarina. Jadi pelungguh lengan bangka, terus depan apa namanya, misalnya lalo ngawis, lalo nemam ai, ai lawang dan sebagainya. Nah, ternyata lengan balik berdoa, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Niatang bagus, insya Allah, ndeq tebani gen dipesang batur aiq sini. Mun ndeq jatuh arte. Ndeq tebani gen ngawis rebun batur. Kenapa? Bendeq ni tengepe. Kita lagi kan alhamdulillah sepi. Besang rebun dengan. Oh, ndeq leman masih berarti ingat mati sino. Ingat mati sino. Jadi orang ingat mati, Bapak Ibu, bukan ngebikin orang tersebut pesimis, ndeq. Laguq minaq dengan semakin optimis, semakin kelebat nyegawe pegoyannya, sekalipun itu pegoyannya kayak dunia, tetapi diniatkan perkara akhirat cakap. Yang boleh kita Ta'limul Muta'allim araq itu. Kam min amalin, betapa banyak amalan. Amalan no ruana maraq dunia. Laguqan jari fayasiru a'malil akhirah bihusnin niyah. Jari pahala. Kenapa? Niatnya bagus. Pelungguh ke kantor, niatin untuk kemaslahatan umat lah, beli muter balik. Ini amalan luar biasa, ndeq selapuq dengan bau gawe nang pelungguh pada orang tua, orang tua kami, pada pemerintahan kami. No, ndeq selapuq dengan bau gawe ya. Pelungguh aning bakat anang pekan, jaga niat kena bagus. Laguq hati-hati, luwih endah amalan sifatnya ibadah ruana, laguqan jari lenge. Kenapa? Bisu'in niyah, niatnya ndeq bagus. Nah, laguq hati-hati. Toq te berniat siq bagus-bagus nih, amun perkara siq sifatne mubah. Apa karena perkara sifatne mubah? Perkara siq kanggo. Amun nemu lah haram ndeq kanggo. Be misalne, ku berniat nih, nginem berem nih, niatku jamaq nih, ndeq ne bau. Yo kan jaq berem mula haram dah. Tak macem-macem. Laguq siq biasa-biasa no, ini jadi ibadah. Yes, maksudnya apa? Ya, maksudnya hidup fisabilillah. Ketika sudah hidup fisabilillah, insya Allah meninggal fisabilillah. Ya, wah sino maksudnya ingat mati, Bapak Ibu. No, ya, doaan tekedu bersiap mati. Oh, banyak yang lain. Ada yang bilang juga, sholat malam, sembahyang dingari no. Kemudian ada yang bilang juga, berdekatan sama orang-orang soleh. Nah, itu juga insya Allah membuat hati kita tenang. Nah, maka Bapak Ibu tiang, nih, kalau kita pengen jiwa raga kita menjadi orang yang cakep di hadapan Allah, nih, dendeq lupaq. Pertama, pelajaran Isra Mi'rajna bagi Rasul dibelah dadanya, itu isyarat untuk kita apa? Bareng-bareng perike atente bagus-bagus. Ya, itu yang dilihat sama Allah Ta'ala, hati kita. Amun awak tuh jangan jamaq-jamaq. Ndak dilihat sama Allah, tapi hati itu yang dilihat sama Allah Ta'ala. Makanya sungguh sangat luar biasa. Orang yang dalam hatinya ada kalimat tauhid itu sangat luar biasa. Ndak akan rasa kedih. Itu kan ada nanti baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Bapak Ibu, di akhirat itu nanti semua para nabi, para rasul sudah memiliki tempat. Jadi amun tame surga, keruan taoqne. Amun ite neke mungkin hotel bintang 5, bintang 50, pire gitu. Sesolah-solah surgane para nabi, para rasul. Semua para nabi rasul ketika udah diibadah bighairi hisab masuk surga, langsung menempati tempat beliau. Kecuali sosok agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak mau duduk, tidak mau tidur di tempat di surga beliau. Kenapa? Dia nanya, "Ya Allah, masih nggak ada umat saya tuh di neraka?" Jadi Baginda Rasulullah ndeq ne mele, ndeq ne ridho kalau ada satu aja umat beliau masuk neraka, nggak ridho. Setelah itu ternyata apa? Oh, ada, ya Rasulullah. Allah Ta'ala bilang, "Malaikat, cari itu umat Baginda Rasul di neraka." Dicari, benar. Ada orang ternyata ujung rambutnya aja yang kelihatan. Sisanya itu dililit sama api. Ai, maraq ai, suluan api. No, otakne bulune doang ketempu. Diangkut sama malaikat, tebersihan terus. Terus tiang pupuk pendi si malaikat sini di neraka. Diangkut, dimasukin ke surga. Ini nih orang-orang yang paling akhir masuk surga dari umat Baginda Rasul. Siapa itu? Ini orang yang di dunia ngucapin kalimat syahadat araq sekali retok. Saudara sekali retok. Araq sekali ngucapin kalimat syahadat. Mungkin bapaknya nikah doang lain. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngono itu kamu tenikah no. Allahumma sholli no. Setelah itu sembahyang gratis, puasa ndeq ngirang-ngirang berem culuk bejudi ya buat gawe na. Jedang gawe na. Nah, tetapi apa? Allah lihat hatinya masih ada tertanam kalimat tauhid. No, hebat. Laguq ndeq saq contoh telene. Amun ngono jeke kemudian ngenang meremah, tetap ngucap syahadat. Ndak ke. Oh, tapi begitu Allah memuliakan orang yang luar biasa dalam hatinya ada hati-hati yang tulus, jiwa-jiwa yang suci, jiwa-jiwa yang jauh dari rasa sombong dan lain sebagainya. Nah, no, pertama Bapak Ibu. Kedua, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj itu apa? Minal masjid ilal masjid. Lengan masjid menuju masjid. Kan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lengan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini isyarat untuk kita Bapak Ibu. Kah ngumbe-ngumbe repot te Bapak Ibu tiang, ndeq telupaq tiba masjid. Kenapa Bapak Ibu? Ini masjid ini sungguh sangat luar biasa. Kan nanti di akhirat tuh dijelasin dalam hadis sahih, tujuh golongan yang dapat naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu di antaranya rajulun. Rajulun seno kanak bajang. Yo si toaq kan dia tersebut. Si toaq ni hati-hati. Amun wah umur 40 ngene, mun masih bejorak doang hidupnya, dikhawatirkan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Kanak bajang, mun te bajang seno kan lain cobaan te. Macem panggilan ini, orang panggilan futsal, panggilan macem lah. Oh, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Salah satu di antara orang yang akan mendapatkan naungan nanti di akhirat. Saya sinau dengan leq dalam hatinya selalu terpaut sama masjid. Yo, ite repot, ngete, sai repotan angkaq pelungguh atau Baginda Nabi? Tuh, dengan Baginda Nabi itu kan berdiam, ite anak lueq. Baginda Nabi punya anak. Yo, ite jadi guru, ite lah Baginda Nabi jadi guru. Innama bu'ithu mu'allima. Lah, ite pejabat, ite Baginda Rasul jadi pejabat, beliau yang ngatur kota Madinah. Lah, ite TNI, polis, lah, puguh Baginda Rasul jadi julu papan perang. Sebut malik apa melene? Artinya apa, Bapak Ibu? Lihat, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Bahkan beliau jadi imam langsung. Nah, beliau jadi imam. Yang keliru amun araq dengan apa bahasanya? Le bale-bale bentuk khusyukan aku le bale. Kenapa? Oh, ini Bapak Ibu. Oke lah, cakep. Tapi ingat, kita contohnya siapa? Baginda Rasul contoh agung kita. Baginda Nabi sholatnya di mana? Di masjid. Maka kita contoh yang itu. Dan di bau subuh, Zohor. Zohor masih di bangkat, Asar su. Asar masih kalau ngawis Maghrib. Maghrib mau beda masih dengan ngawis. Jelas ini. Isya apa? Nah, Isya insya Allah. Kan darah pembayaran. Artinya Akhirnya, Bapak Ibu, kita buatin lah waktu untuk kita bagaimana memakmurkan masjid. Ini Masjid Pulung alhamdulillah udah jadi yang di bawah, di atas masih belum. Tapi ini masya Allah, makmurkan bareng-bareng. Innama ya'muru masajidallah man amana billah ila akhir ayat. Mun te mele kita diri te tegel bagus iman te kepada Allah Ta'ala, ya'muru masajidallah, memakmurkan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu ke serepot-repot te, silaq pinaang diri te waktu untuk ke masjid. Pinaang, apalagi nih bulan Rajab, bulan Syaban, bulan Ramadan, karang semendaq. Kan cuma bulan Ramadan, alhamdulillah, kelem pertama sine full masjid. Bener tiang taoq leq ite. Kelem berikutne beh kenanam lah jamaah sini. Lah, ya, namanya kelem lebaran, tuna tumben lebaran, dakan tumben lebaran, ndeq nih, ini kan sebelum itu beli. Artinya apa, Bapak Ibu, kalau di Mesir itu ya, haunya ndak kira beda Mesir ke ite. Anda karena beda laguq mana bagus, bau tercontoh. Di Mesir ini, Bapak Ibu, semakin akhir Ramadan, itu saf semakin mun tetelak-telak darah andang te. Apalagi malam 27 Ramadan, la ilaha illallah, belok kunut ini. Kunut tarawih ini 30 menit tangan ini dong, Bapak Ibu. Laguq ni tebani ngaduang tini. Kenapa? Kerem dengan. Pecat imam, mana sino kan? Oh, kerem. Amun itu aja, masya Allah, nikmat. Kenapa malam 27 panjang bener kunutnya? Karena pada malam itu diyakini sama para masyayikh, sama para apa, guru kita di Mesir, para ulama-ulama besar kita di Mesir, pada tanggal itu malam Lailatul Qadar. Nah, maka Bapak Ibu tiang ke tebareng-bareng pun teperiri sembahyang tebareng-bareng. Periri ya bagus. Lah, pacu aku pokoknya aku yang ngono-ngono doang rezekingku sangara konslet gana leq sholat, teperiri ya pecah. Sholat sino tau apa ajine di antara. Yang sering tiang sampaikan, amun dengan ngebang sino kan, be bejulu, hayya 'alas shalah atau hayya 'alal falah? Pasti hayya 'alas shalah. Mun hayya 'alal falah dong salah ngebang. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Hayya 'alas falah, hayya 'alas shalah. Kan kebalik. Salah. Kenapa hayya 'alas shalah didahulukan daripada hayya 'alal falah? Hayya 'alas shalah apa artinya? Ke membahasa jamaah, sembahyang. Sila kita salat. Hayya 'alal falah apa? Mari menuju kemenangan. Artinya apa? Kalau pengen jadi menang, urus sholat dulu yang benar. Kalau sudah sholat benar, baru jadi orang yang menang. Jadi mun temilik keren, bagus dunia akhirat, teperiri sholat menolak jamaah-jamaah. Kenapa? Ini isyarat. Dan kita tahu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj menjemput perintah itu, Bapak Ibu. Kan tidak ada tawar-tawaran kan sholat. Amun puasa aja araq tawaranna. Kalau ada orang nggak mampu untuk puasa, misal araq dengan toaq, Tuan tadah namun puasa sampai asar, ndeq neman asar sekarat ya. Kenapa nggak tahan laparnya? Oh, silaq bau ndeq puasa. Bayaran ya fidyah. Jeri wah. Laguq mun sholat jene kan ndak araq tawar-tawaran. Ndeq mampu bebutang tokol. Mampu tokol, tindoq. Laguq ndaq pedem. Tindoq, no. Kamu tindoq, isyarat. Allahumma shalli ala Muhammad. No. Dan ngadu isyarat. Hati. Dan aku ngadu ate, mate belah dia. Ndaraq tadah dia. Artinya apa? Saking pentingnya sholat, Bapak Ibu. Dan tidak ada ibadah yang kalau ditinggalkan orang dikatakan kafir. Baginda Rasul bilang apa? An beda antara orang yang luar Islam sama orang Islam apa? Tarikus sholat, dengan segera ninggalang sembahyang. Laguq yakin tiang litin ndaraq segera ninggalang sembahyang. Laguq si lueq, si telat. Telat sembahyang ni jadi lueq. Nah, maka Bapak Ibu, kan melalui peringatan Isra Mi'raj ini, satu, sekali lagi, kita manfaatkan bulan Rajab sedemikian rupa sebaik-baik mungkin. Kedua, mari kita perbaiki jiwa, raga, hati kita. Mun wah bagus atente, gampang ngerjain amal soleh, Bapak Ibu. Ada orang butuh ini kita kasih, no. Kemudian berikutnya, silaq kita jaga sholat kita. Segala ngombe, nih, kita isi masjid bareng-bareng supaya kita mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih banyak. Jazakumullah khairal jaza. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.